Diolch ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron i cyflwyno'n hoedfaith ofal. Tyrdyn plith tywallt y ysbryd arnom. I ni gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa. Fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Yn cwrdd gweddi misol, fydd yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau bob mis, cael ei gynnal Tachwedd 21 am hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Hefyd gael eich atgoffa chi am ein noson o garolau, sydd yn cael ei gynnal ar y nos Iau cyntaf o'r mis, ac felly am hanner awr wedi 7 yma yn y capel. Mae'r gwahoddiadau yma ar y cerdiau i'w cael ymlaen y capel. Gyn ni aros ar ein heistedd i ganu Emerif 434, dilynaf Iesu mawr wrth ddilyn ôl ei droed. 434. Darlleniad o'r salmau, y 9fed salm, ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Salm 9 ar adnod gyntaf. Clodforaf di o arglwydd am holl galon, mynegaf dy holl rhyfeddodau, llawenychaf a gorfoleddaf ynot, cynaf fydd enw di y goruchaf, pan ddychweler fy ngelynion yn ei hôl, hwy a gwympant ac a ddyfethyr oedd flaen di. Canis gwneithos fy marn a mater yn dda, eisteddais ar orseddfainc gan farni yn gyfiawn, ceryddais y cenhedloedd, distriwiais yr aniwio, ei henw hwynt a ddeleais byth bythol. Ha Elin, darfu am ddinistyr yn dragywydd a diwreiddiais dy dinasoedd, darfu ei coffadwriaeth gyda hwynt, ond yr arglwydd a beri yn dragywydd e fe a baratodd ei orseddfainc i farn, ac e fe a farn y byd mewn cyfiawnder, ac e fe a farn y bobloedd mewn uniondeb. Yr arglwydd hefyd fydd noddfa i'r gorthramedig a noddfa yn amser trallod. A rhai adweinant dy enw am ddiriedant ynot, cynnes ni adewais o arglwydd yr rhai athgeisiant. Canmolwch yr arglwydd yr hwn sydd yn preswylio'n Seion, mynegwch ymysg y bobloedd ei weithredoedd ef. Pan ymofyno e fe am waed e fe a'i cofio hwynt, nid anghofio waedd y cystuddiol, tri gyrha wrthif arglwydd, gwel fy mlinder gan fy nghaseuon fy nyrchafydd o byrth angau, fel y mynegwydd dy holl foliant ymhyrth merch Seion, llawenychaf yn dy iachawdwriaeth. Y cenhedloedd a soddasant yn y ffos awneithant, yn y rhwyd a guddiasant, y daliwyd ei troed ei hun. A dweinir yr arglwydd wrth y farn awna, yr aniwiol a faglwyd yng ngweithredoedd ei ddwylo ei hun, hegaion. Yr rhai drygionus am chwelant i effern, a'r holl genhedloedd anghofiant Dduw, cynnes nid anghofir y tlawd byth, gobaith y trieniaid ni chollir byth,
cyfod arglwydd, na orfydded dyn. Barned y cenhedloedd ger dyfron di, gosod arglwydd ofn arnynt, fel y gwybyddo cenhedloedd mae dynion ydynt. Bydde bendith Duw ar iair sancta Duw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron, yn dod trwy enw a thrwy heddiannau dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am bob un cyfle i ddod i di, i gannu dy glodydd, i ddarllen dy air, i gyhoeddi am ffordd a chawdwriaeth. Ond o Dduw i ni'n gwybod, mae angen i ti fod yma, ac i ni'n gofyn i ti o Dduw, i dywallt y lan ysbryd arnom. Gad i ni deimlo dy fod yma gyda ni. Gad i ni fedru tystio dy fod yma gyda ni. Y bydd yna bresenoldeb o ddifri. Y bydd yna waith mawr yn digwydd yn ein plith ni yma, ac wrth i'r rhai ymuno ac yn gwrando y byddi di yn gweld yn iawn, i weithio yn rymus, ac yn gofyn i ti o Dduw i roi ffydd i ni, disgwyliadau yn ein cylonau, i ddisgwyl pethau mawr o Dduw. Maddau ni y tuedd i ddod o wythnos i wythnos, ac efallai ddim yn disgwyl unrhyw newid, ddim yn disgwyl unrhyw waith, ac yn gwybod o Dduw, yr wyt ti'n gallu trawsnewid pob sefyllfa mewn eiliad, yn gallu gwneud yr hyn sydd yn ôl dywyllus di, ac nad oes dim byd yn mynd i rwystro dywyllus di. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr hyder hynny sydd gennym, dy fod ti yma yn gwybod am yr oedfa hon, cyn i'r byd cael ei lunio. Ac felly o Dduw i ni yn gweddio, bydde ti yn agosau ato ni o'r newydd, a bydde ti yn helpu ni bwyso'n llwyr arno ti, i ymddiried arno ti, ac i alw arno ti, i ddod lawr, ac i ddangos dy nerth o Dduw, unwaith eto yn ein plith ni yma, yn ein dinas ni, ac yn ein gwlad ni. Ac o Dduw, wrth i ni weld y wlad yn mynd yn bellach ac yn bellach ohono ti, ac wrth i ni weld yr eglwys yn mynd yn bellach ac yn bellach o gwir addoliad, ac o wir bwyso arno ti, i ni'n gofyn ti faddau ni o Dduw. Maddau ni am ein rhan ni yn hyn. Maddau i ni am ein anghrediniaeth ni. Maddau ni nad ydyn ni yn byw fel ac y dylsyn ni fod. Ac felly o Dduw ni yn gweddio bydde ti yn trigarhau ac yn dod lawr o'r nef. Tedd lawr atom unwaith eto. Tywallt ysbryd arnom ni yma, gad i ni i wybod y fod ti yma, gad i ni ddyrchafu dy enw di, goriwch pob enw arall. A gad i ni weld y law yn gweithio. O Dduw, i ni yn gweddio felly am yr wythnos sydd o'n blaen ni, ac am yr wythnosau o Dduw, ac am yr oedfa'n arbennig. I ni yn gweddio bydde ti yn gweld yn iawn ni. Arwain y traed llawer i ddod i wrando ar ffordd a chawdwriaeth. O Dduw, yn ystod y cyfnod yma, o Dduw, bydd yr heswm bydden nhw'n dod. Ond wrth ddod o Dduw, bydden nhw yn teimlo dy fod ti wedi agor llygaid eu heneidiau, iddynt weld eu hangen am waredwr. Felly o Dduw, tyrd bendithiau ni nawr, diogelan hamser, rho'r nerth corfforol sydd ei hangen, rho'r nerth ysbrydol hefyd, i ni geisio dy wyneb di, tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu emerydd 159 o nefol a ddfwy'n oen sy'n llawer gwell na'r byd. 159 gan i sefyll i'w chanu. Byddwn ni'n testyn o'r salmau, 9fed salm a'r 10fed adnod. Salm 9 adnod 10. A'r rhai a adweinad dy enw a ymddiriedant ynod, canys ni a dewaist o arglwydd yr rhai ath geisiant. Nawr, mae yna gymaint o safbwyntiau a'r gymaint o faterion ar draws y byd. Ambell waith i ni'n gallu anghofio pa mor fawr yw'r byd o ran o'n golwg ni. Ac yna mae yna adegau pan ni'n cael ein hatgoffa falle'n gwylio rhyw raglen neu ar y newyddion, a mae yna rhyw ddarlun o ryw ddinas yn pen draw'r byd ac i chi'n gweld miloedd ar filoedd ar hyd rhyw strydoedd, ac efallai i chi'n meddwl, wel, mae'n brysur yma yn y brif ddinas yng Nghaerdydd, ac yna chi'n gweld rhyw ddinas arall ac yn meddwl, wel, does dim lle dyn ni gwyno, ac yn gweld gymaint o bobl sydd yna ar draws y byd. A pan i chi'n meddwl am yr holl fyd, mae'n gallu'n llorio ni wrth feddwl am yr holl bethau sydd yn cael ei datgan ar draws y byd, boed yn faterion, am wleidyddiaeth, neu am foesau, neu am grefydd, gymaint o athroniaethau amrywiol, dyn yn datgan yr hyn, mae'n dyn ni gredu i'r ffordd orau i ymdopi ar daith bywyd tra'r y ddeir yma. Faint o syniadau sydd yna? Mae pobl wedi dyfeisio sut ydyn ni fod i ymdopi ar hyd taith bywyd. Bydach chi, dwi'n mynd lawr y stryd yma yng Nghaerdydd, lawr un stryd o'n cwmpas ni fan hyn, ac yn siarad â phobl ac yn gofyn iddyn nhw, beth yw i athroniaeth nhw ar gyfer bywyd. Byddech chi'n cael atebion diri. A siwr o fod pob un yn wahanol. Ac yna, ewch o fe'n lletach. Gymaint o syniadau sydd yna. Holl lefydd gwahanol. Dwi'n meddwl am bellwaith am rhyw bentref, falle mewn rhyw goedwig lle does
neb erioed wedi gweld o'r blaen, ac ewch i siarad â nhw am safbwyntiau fydd yna, am farn. Mae rhai'n dal at ei safbwyntiau'n gadarn iawn, dydyn nhw. Rhai yn ffyrnig iawn yn credu yn ei safbwyntiau nhw, ac falle yn fodlon ymladd dros ei safbwyntiau. Rhai yn fodlon lladd pobl eraill. Maen nhw'n fodlon lladd pobl oherwydd maen nhw'n credu'n gryf dros ei safbwynt nhw ar sut dylai'r byd fod a sut dylai pobl fyw. Yna, mae eraill yn derbyn rhywbeth o gymysgedd o safbwyntiau a gobeithio am y gorau. A mae'n gallu'ch llorio chi. Dwi'n yn gwybod beth mae'n neud i chi, ond ambell waith mae e'n llorio fi pan dwi'n meddwl am fawredd y sefyllfa. A meddwl sut gall y bobl yna ddod at y gwirionedd. Sut mae'n bosib i bobl pendraw'r byd i ddod at y gwirionedd. Sut mae pobl lawr y stryd yma yn mynd i ddod at y gwirionedd. Sut mae rhywun yn ganol y brif ddinas heddi yn mynd i ddod at y gwirionedd. Sut mae rhywun yn Ewrop yn mynd i ddod at y gwirionedd. Does fawr ddim capeli yno. Does pryn ddim capel yng Nghymru yn pregethu'r gwirionedd. Does fawr ddim yn Ffrainc ac yn Sbaen. Does ddim llawer, efallai bod ambell i le. Ac yw'r Efengil yn cael ei ffregethu'n ffyddlon yno, ac yna ewch i wledydd mawr fel India neu China neu llefydd felly, ac i chi meddwl sut maen nhw'n mynd i glywed yr Efengil. A pa maen nhw'n mynd i glywed sut fath maen nhw'n mynd i glywed. A mae'n gallu eich thorio chi. Ac yna byddwch chi'n gofyn hyn, sut maen nhw'n mynd i wybod os gallen nhw ymddiried yr hyn maen nhw'n ei glywed. Sut maen nhw'n mynd i wybod bod beth sy'n cael ei ddweud yn rhywbeth dibynadwy. A mae'n anferth, ond diw e? Mae'n beth anferth. A mae'n gallu'ch siglo chi. Mae yna lawer o gysur yn y salm yma. Ond falle yn enwedig yn yr adnod yma. A rhai a adweinant dy enw a ymddiriedant ynot. Mae hwnna'n ddigon sicr. Ac yn yr ail rhan, cynnwys ni a dewais o arglwydd yr rhai ath geisiant. Mae yna bendantrwydd, mae yna sicrwydd, mae yna gydernid yma, mae yna obaith yma. Ac i ni yn credu bod yna obaith yma. Ac mae e mor anferth o broblem, mae e tu hwnt i ni ac falle mae'n atgoffa ni. Does dim ateb dyn ni ar wahân i ni fod yn ffyddlon, ond mae rhaid i Dduw i weithio, ond does, mae rhaid iddo fo weithio. Mae e wedi gweithio o'r blaen yn y gwledydd pell yma, mae wedi gweithio yma yng Nghymru. A mae rhaid iddo fo wneud eto, achos mae anghrediniaeth yn rhemp, ond diw e? Does fawr neb yn gwybod am yr Efengil bellach yn y byd. Dwi'n meddwl mae'n ambell i le. Ac mae'n edrych yn odriennus. Felly yn gyntaf, hoffwn i edrych ar anwybodaeth o'i enw. Yn ail, adnabyddiaeth o'i enw ac yn drydydd addewidion ei air. Wel yn gyntaf, yr anwybodaeth yma. Mae'r anwybodaeth yn beth cyffredinol nawr, o ran anwybodaeth cyffredinol. Mae e yn achosi problemau, pob math o problemau. Os ych chi'n berson sydd heb llawer o wybodaeth, mae e yn mynd i arwain at problemau o rhyw fath yn y pen draw. I rai, mae'r anwybodaeth fe ddaw oherwydd diffyg cyfleoedd, ond ydyw hwnna'n wir, anwybodaeth cyffredinol nawr, ac oherwydd y diffyg cyfleoedd, efallai bod yna diffyg addysg, mewn llawer i le, dyw'r plant bach ddim yn cael addysg, does dim modd yn nhw cael ei dysgu, dwi'n clywed y wybodaeth sydd angen yn nhw i glywed, mae yna diffyg adnoddau, does dim arian i gael ysgolion, mewn llawer i wlad. Ac yna mewn gwledydd fel i ni'n fwy cyfarwydd ag mae yna addysg, ond efallai bod yna rhai'n cael addysg well. A maen nhw'n cael fwy o adnoddau, mae mwy o arian gyda nhw, ac yn enwedig yn yr ardaloedd fwyaf cyfoethog, maen nhw fel petai nhw'n llwyddo cael yr adnoddau gwell, ac felly maen nhw'n cael fwy o gyfleoedd. Felly mae wastad wedi bod. Ac felly mae'n colli allan rhai sydd heb rhain, mewn gwledydd tlawd, maen nhw'n colli allan ar amryw o gyfleoedd oherwydd yr anwybodaeth, a dyw hwnna ddim o'i gwneithuriad nhw, does dim dewis dyn nhw. Dyn nhw ddim wedi cael y cyfle. Dyw'r addysg ddim yna. Does dim llyfrau yna. Does dim cyfrifiaduron yna. Ac felly dyn nhw'n cael ei dysgu. Ond mae rhai yn llawn anwybodaeth o ran dewis, ac rhai sy'n athrawon i chi'n dod ar draws rhain yn aml. Maen nhw'n gwrthod cael ei dysgu, maen nhw'n gwrthod gwrando.
Ac felly maen nhw'n mynd trwy addysg efallai ac wedi penderfynu maen nhw eisiau bod yn llawn anwybodaeth. Ac i chi'n trial pob math o ddilliau i'w dysgu nhw ac i'w haddysgu nhw ac i ddod yn nhw ar hyd y llwybr cywir. Ond mae'n anodd ac mae'n bob math o bethau yn gweithio ni herbyn nhw ac maen nhw'n gwrtho dysgu ac yna mae'n dod â problemau yn diwedd. Ond beth bynnag yw'r achos, dewis tai bod e'n o ran ble chi wedi cael eich geni, mae yn mynd i arwain at trafferthion. Fe all amharu ar eich sefyllfa ariannol. Mae diffyg wybodaeth yn mynd yn y pen draw siŵr o fod i lawer, mynd i effeithio ar eich gallu i cael swydd. Dyna be mae anwybodaeth yn ei. Fe all amharu ar eich iechyd chi. Mae anwybodaeth yn mynd i amharu ar iechyd. Ni'n gwybod na fel ffaith. Pan dyw pobl ddim yn sylweddoli bod yr hyn maen nhw'n rhoi yn eu cyrff o ran bwyd a diod a chyffuriau, mae yna rhai ddim yn sylweddoli fod gorfwyta yn niweidio'u cyrff. Mae yna rai sydd ddim yn sylweddoli fod goryfed yn mynd i niweidio'u cyrff. Mae rai ddim yn sylweddoli, falle bod nhw yn sylweddoli rhyw raddau, ond mae'n dod â pleser am yr eiliad bod cyffuriau yn ei newid mawr i'w cyrff. Ond mae'r anwybodaeth yma yn mynd i ddod â drwg iddyn nhw. Mae anwybodaeth yn mynd i amharu ar ddiogelwch. O ran, os ych chi'n gweld eich plant a chi ddim wedi dysgu iddyn nhw, fod croesi'r lôn yn beryglus, a sut i groesi'r lôn, falle fydd plentyn bach yn rhedeg dros y lôn. Oherwydd diffyg wybodaeth. Dyn nhw ddim wedi deall to bod car yn dod yn gloi. Ac fe allai ei brifo nhw, ei lladd nhw. Mae'n llawn peryg, ond diwe? Allwn ni fe ymlaen. Am beryglon anwybodaeth, neu canlyniadau anwybodaeth cyffredinol. Mae yn mynd i ydyw, mae'n sicr yn mynd i amharu rhywfaint. Ond fe ddwedodd Spurgeon, fod anwybodaeth ar ei weithaf pan yn anwybodaeth am Dduw. Nawr, ydych chi'n credu na? Dyma be mae Spurgeon yn dweud. Y math gweithaf o anwybodaeth yw anwybodaeth am Dduw. Mae'r anwybodaeth eraill, mae hwnna'n ddifrifol, mae'n gallu bod. Os ydych chi'n cael eich amddifadu o ddysgu sydd wedi darllen, mae'n gallu amharu pob math o bethau. Cyfle cael swydd ac yn y blaen, yr holl bethau yna. Yr peryglon i'r iechyd corff ac yn y blaen. Ond yr anwybodaeth weithaf yw'r anwybodaeth am Dduw. Yn enwedig pan mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, mae prif bwrpas dyn ar y ddaear yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Dyna beth yw ein swydd ni. Dyna pam yn creuwyd ni. Yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau. Ac felly, os mae dyna pam yn creuwyd ni, ac fod anwybodaeth am Dduw, chi'n gallu gweld felly pam mae mor ofnadw. Dyma yw'r gweithaf o anwybodaeth. Felly mae gwybodaeth am Dduw yn ganolog. Mae mor bwysig. A mae'n drist ond diwe. Achos tybiwn ni, mae pob un i chi'n dod ar ei traws. Does dim syniad gyda nhw am unrhyw beth am Dduw. Siaradwch chi gydag unrhyw un ar y stryd. Does gan nhw ddim syniad am Dduw. Dyn nhw ddim yn gwybod dim byd am ei berson, dyn nhw ddim yn gwybod dim am ei gymeriadau, dyn nhw ddim yn gwybod dim am ei air, dyn nhw ddim yn gwybod dim am ei addewidion. Hyd yna, beth ydych chi'n mynd i gryfedd eraill, falle bydd nhw'n gwybod rhyw fath o straeon am rhyw fath o Dduw, ond ar y cyfan allech chi ddweud hyn, does dim syniad dyn nhw yn arwynebol am Dduw, heb sôn am ddod i ddysgu y gwirioneddau am Dduw. Ond mae'n ganolog i bopeth. Os nad ydyn ni'n gwybod dim byd amdano, sut allwn ni ddod yn agos at fyw'r pwrpas yn creuwyd ni? I ni'n gwybod o'i air fod pob un ohono ni yn dioddef o'r anwybodaeth yma. Dyma be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Mae pob un a aned yn dioddef o anwybodaeth am Dduw. Mae'n broblem anferth. A mae'n driennus. Ac oherwydd pechod a ddaeth i'r byd, a gyda pechod addag Efa, dyma'r broblem. Canlyniad beth nath addag Efa, fe ddath pechod, ac o ganlyniad i bechod nhw, fe ddath marwolaeth y corfforol, ysbrydol, tragwyddol, ac o ganlyniad hyn, ni'n gwybod, fe ddath anwybodaeth llwyr. Hynny yw, dydyn ni ddim yn gwybod dim byd am Dduw, dim mwy. Doedd addag Efa ddim yn gallu mwynhau cymdeithas o Dduw, dim mwy. Roedden nhw wedi golli fe. Nawr o'n nhw yn y tywyllwch, o'n nhw'n noeth, o'n nhw ddim yn deall dim byd.
Ac yna eu plant nhw'r un peth, a'u plant nhw'r un peth, ac yna o genhedlaeth i genhedlaeth, ac yna wrth i ni edrych nôl dros hanes y byd, ac yn cyrraedd nôl ato ni heddi, i ni'n gweld mae anwybodaeth yn beth anfer, i ni ddim yn gwybod dim byd am Dduw, does dim perthynas â ni a Dduw. Nid oedd dyn bellach yn gallu mwynhau unrhyw gymdeithas â Dduw. Dwi ddim yn deall Dduw. Yn fwy na hynny, be mae'n dweud wrthyn ni yw ein bod ni'n elynion i Dduw, i ni'n casau Dduw. Dyna canlyniad anwybodaeth. Mae anwybodaeth cyffredinol, os chi ddim yn gwybod eich tablau yn yr ysgol, chi ddim yn mynd i wneud yn dda iawn y mathemateg. Cos chi ddim yn dda mathemateg, chi ddim yn mynd i wneud yn dda iawn yn y meysydd gwyddonol. Weddol sicr. Ac felly chi ddim yn mynd i cael swydd yn y maes na, siwr o fod. A'r un peth am ddarllen a Cymraeg a Saesneg. Mae rhaid i chi ddysgu sut i darllen. Ac os chi ddim yn hoffi darllen, a chi'n gwrthod darllen, mae'n mynd i achosi problemau. Mae angen darllen ar gyfer llawer o swyddi, ddim pob swydd. Mae angen dysgu os ych chi'n mynd i ddefnyddio'ch dwylo. Mae rhaid canolbwyntio ar yr hyfforddiant a sut i ddefnyddio'r dwylo. Ond os ych chi ddim yn canolbwyntio ac yn gwrthod dysgu, chi ddim yn mynd i cael swydd gyda'ch dwylo. Mae'n mynd i achosi'r broblem. Ond hyn i ni'n gwybod yn fwy nag unrhyw beth arall, os nad ydyn ni'n gwybod dim byd am Dduw, mae'n mynd i effeithio bob ran o'n bywydau ni. Fyddwn ni ddim yn byw i'r pwrpas yn creu ni. Hyd yn oed os ni'n wych yn ei mathemateg. Fydd eich bywydau chi dros y lle i gyd. Fyddwch chi ddim yn byw i'r pwrpas eich creu chi. Fyddwch chi'n barod i gyfarfod a'ch Dduw. Fyddwch chi yn y tywyllwch. Mae dyn yn ddall i ryfeddodau Dduw. A dyna ni'n gweld trwy gydol hanes dyn ar y ddaear. Canlyniadau pechod, y tywyllwch yma, yr ymbalfalu am atebion ac eto'n methu cael heddwch. Dyna pam i chi'n gweld yr holl gryfydd yma. Fod dyn troi'r amser yn chwilio am ryw atebion. Chwilio am ryw Dduw. Mae dyn wastad yn gwybod bod na Dduw, ond mae'r rhai yn cuddio'r ffaith ac yn creu Dduw ei hun, eraill yn creu Duwiau i gyd addoli, ond dyn nhw ddim yn gwybod beth yw felly maen nhw'n ei greu. Dyfeisio rhai o'i gwneithuriad nhw, dyfeisio rheolau sydd yn ei siwtio nhw, rhywbeth sydd yn mynd i leddfu ar y boen yna sydd yn yr enaid, am eiliad achos mae'r tywyllwch yma'n ormod, mae'r anwybodaeth yn brifo. Mae dyn yn brifo, mae hwnna'n sicr. Edrychwch chi ar gymdeithas, mae dyn yn brifo, ond dyn nhw ddim yn gwybod sut i ddelio gyda'r broblem. Pam? Maen nhw'n llawn anwybodaeth. Falle bod nhw'n llawn gwybodaeth am beth yr byd, ond yr un pwysicaf oll, dyn nhw ddim yn gwybod dim byd amdano. Dyna dangos i chi falle pa mor wael yw'r broblem, y tywyllwch yma. Fod yr rhai sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol, lle mae'r efengyl hyd yn oed yn cael ei chredu, a mae'r gwirionedd wedi cael ei cyflwyno iddyn nhw fel plant. Dyma dangos i chi pa mor ofnadwy yw'r sefyllfa. Dyw'r rhain yn aml ddim yn mynwesu'r gwirionedd. Mwy hyd yn oed, maen nhw'n casau'r gwirionedd. Rhai sydd wedi cael ei magu yn ei glywed. Pan ych chi'n meddwl am falle'r llwythi yma, a'r pentrefi yma, ymhen draw'r byd, yn ganol y mynyddoedd, mewn rhyw wlad boeth, neu rhyw wlad oer, neu'n canol y coedwigo trofannol. Ac ych chi'n meddwl am y bobl yma sydd yn plygu lawr yn agoddoli Duwiau ac yn pob math o bethau o bren ac yn gwneud ei lunod ar holl bethau yna. Does dim syniad gyda nhw am y gwirionedd, does dim syniad gyda nhw am Dduw, y Beibl, dyn nhw'n mynd i clywed amdano fe, a maen nhw'n gwneud i rheolau bob dydd lan, ond wedyn ych chi'n meddwl am rhai sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol, yn darllen y Beibl, yn clywed am fforddiau chawdwriaeth, yn gweld pobl sydd wedi dod i gredu, mae'r gwirionedd o'i blaenau nhw, ac maen nhw'n ei wrthod e. Ac yn waith, maen nhw'n ei gysau e. Maen nhw'n troi cefn arno fe. Ond ydy hwnna'n dangos pa mor ddifrifol yw'r sefyllfa. Neu falle hyd yn oed allech chi fynnau cael mewn waith. Mae yna rai sydd wedi cael ei magu yng nghliw yr efengyl, ac eto, maen nhw yn dyfeisio efengyl ei hun. Maen nhw'n creu rheolau ei hun o'i efengyl. Maen nhw'n honni fod yn Gristnogion, ond maen nhw wedi creu rhyw reolau bach llym efallai,
Ac pethau allanol, ac maen nhw'n pwyso ar hwnna. Ac maen nhw wedi colli'r gwirionedd yn llwyr. Maen nhw wedi cael eu magu yn ei glywed, maen nhw wedi dysgu'r adnodau, maen nhw wedi canu'r emynau. Maen nhw'n mynd i'r capel o sil i sil, maen nhw wedi clywed am fforddio chydwriaeth, ac eto maen nhw wedi creu efengil eu hun. Maen nhw'n pwyso ar eu gweithredoedd crefyddol. Mae hwnna yn eich llorio chi fwy. Mae'r efengil ar blat iddyn nhw, a dyn nhw dal ddim yn ei ddeall e. Maen nhw'n llawn anwybodaeth. Mae'n dangos i chi, dwi ddim yn rhyw wybodaeth yn y pen. Mae yna rhywbeth dirgel am hwn, am y wybodaeth yma, ond mae'r anwybodaeth yma'n rhemp. Mae e'n waith na pandemig corfforol, mae ar draws y byd i gyd. Mae pob un, pan i chi meddwl am y pandemig sydd wedi bod, fe nath effeithio llawer i berson. Ond mae yna dal llawer tybyn sydd ddim wedi cael yr afiechyd. Ond dwi'n ddim yn wir am yr anwybodaeth o Dduw. Mae pob un yn dioddef o'r anwybodaeth yma. Ac mae yna ganlyniadau erchyll. Achos fe fyddwn ni'n atebol am ein anwybodaeth. Mae'r anwybodaeth yma, mae'n rhywbeth fel anwybodaeth o ran canlyniad i ni wedi cael ein genu'n bechaduriad, ond hefyd i ni'n atebol, ni'n dewis fod yn llawn anwybodaeth. I ni'n eog o'n dewis, ni hefyd, ni eisiau bod yn llawn anwybodaeth. Mae pob un fyddwn ni'n dod ar ei traws, ei dewis nhw yw pido dysgu am Dduw. Am y gwirionedd hynny yw, falle bod nhw eisiau dysgu am Dduw, ond ddim am y gwir Dduw. Dewis dyn yw e. Allwch chi ddim dod ar draws unrhyw un. Fe fydd pob un yn dod i'r un sefyllfa. Mae'r anwybodaeth yma'n erchyll, a dim syndod bod Spurgeon yn dweud fod yr anwybodaeth gweithaf oll yw'r anwybodaeth o Dduw. Mae'r anwybodaeth yma'n effeithio sut i ni'n byw bob dydd a sut i ni'n defnyddio gwybodaeth da cyffredinol. Mae'n broblem anferth. Mae gyda chi symud ymlaen te. Beth am yr adnabyddiaeth o'i enw, adnod 10. A rhai a adweinant dy enw, a ymddiriedant ynot, cynnes ni a dewais o arglwydd yr rhai add geisiant. Ein dyletswydd yma heddi pnawn a phob cyfle ni'n ei gael, yw dyrchafu enw ein Duw, yw i ddysgu pobl am Dduw. Dyna'n dyletswydd ni. Ein dyletswydd ni yw dyrchafu enw ein Duw ar arglwydd Iesu Grist. Bob tro ni'n cyfeirio at Duw, fe fydd hwnna yn gyswllt ar arglwydd Iesu Grist bob tro. Rhaid dyrchafu Crist, ond ni'n gwybod bob tro ni'n enwi Duw, mae e wastad yn pwyntio at Grist. A bob tro ni'n sôn am Grist, mae wastad yn pwyntio at Duw. Mae'r cyfan ynghlwm a'i gilydd, ond diw e. Mae'r enw'r un yma yw'r un eisiau dyrchafu, gyrwch pob enw arall, ond dyna yw'r broblem fwyaf. Dyw pobl ddim yn gwybod amdano fe. Dwedodd Spurgeon fod anwybodaeth ar ei weithaf pan yn ymwneud â Duw, ond dywed hefyd fod y gwybodaeth ar ei orau pan yn canolbwyntio ar Dduw. Y wybodaeth orau yw pan mae'r wybodaeth hynny am Dduw. Dyna'r wybodaeth orau. Nawr wrth gwrs, i ni'n ddiolchgar am wybodaeth cyffredinol. Pan ni'n mynd i'r ysgol ac ni'n dysgu mathemateg a gwyddoniaeth ac Cymraeg a Saesneg a gwahanol bynciau, i ni'n ddiolchgar am addysg. Mae yna le iddo fe, yn does? Mae'n bwysig i raddau. Does neb yn gallu gwadu bod addysg yn bwysig. Ond mae hyn oll, dim ond yn wir o werth yng nghyd-destun ein gwybodaeth o Dduw. Yr unig adeg maen nhw wir yn mynd i fod o'r wir bwrpas yw pan mae rhywun wedi deall Duw ac wedi mewn perthynas o Duw. Dyna pryd mae ar ei orau. I ni'n ddiolchgar am doctoriaid sydd wedi dysgu'r holl ffeithiau i helpu ni fod yn well. Ond beth i ni hefyd yn gwybod yw does dim byd gwell na doctor sydd wedi deall yr efengil. Fi fydd hwnna yn byw i'r pwrpas y creuwyd e. Ac fydd e'n gallu defnyddio'r wybodaeth arall i helpu. Ond i ni'n gwybod hyn, gorewch y cyfan i wybodaeth o Dduw. Achos mae hwn yn delio gyda'r enaid. A hynny sydd yn mynd i fyw hyd tragwyddoldeb. Dyma sy'n bwysicaf. Dyma ddylsyn ni sicrhau ein bod ni'n yn ei geisio. Mae mor dris yn diwedd gweld ymdrechion o'r mwyaf am wybodaeth daearol. Mae pobl yn ymdrechu cael yr addysg orau. Hyd yn oed Cristnogion yn aml. Lot fawr o bwysau ar cael yr addysg orau. Ar lot o ymdrech. Falle bod nhw'n dweud, na ni ddysgu am y Beibl hefyd, ond mae lot o bwysau iddyn nhw pan nhw'n dair, bod nhw'n gallu darllen.
Cyn bod mwyafrif o blant yn darllen dyn nhw'n 4 neu 5. A mae yna lot o bwysau nhw'n cael oedran syllafu o 15 pan maen nhw'n 6. A mae lot awr o bwysau, ond yw llawer yn rhoi gymaint o bwysau ar addysg i fod y gorau mwyn cael fwy o arian, mwyn cael fwy o bŵer. A maen nhw'n meddwl, wrth ymdrechu cael yr addysg gorau, bydd yn dod â fwy o gyfleoedd, falle gwell sefyllfa ariannol. Mae llawer o'n diwn nhw yn arbenigwyr ar fuddsoddiadau ariannol, maen nhw'n gwybod popeth ble i roi'ch arian. Ond falle bod hyn ar drail ceisio'r gwirionedd mwyaf oll. Ond ydy hwnna'n wir? Mae'r ymdrech mae pobl yn rhoi mewn i cael yr addysg orau i ddysgu mwy am sefyllfa ariannol, a maen nhw'n rhoi ar drail i dysgu mwy am Dduw. Yr hyn sydd yn trawsnewid bywyd yn ein gwneud yn abal i fyw i'r pwrpas y creuwyd ni. Am wybodaeth dyrchafedig yw gwybodaeth am enw ein Duw. Does dim byd gwell. Dyma beth dylai fod yn flaenllaw. Dylen ni fod yn rhoi ein heneidiau ni gyntaf. Dylen ni fod eisiau'n plant ni clywed ar y fengil gymaint am nhw'n gallu. Dylen ni eisiau ein teuluoedd cael glywed ar y fengil gymaint am nhw'n gallu. Ond cymaint yn rhoi y pethau eraill gyntaf. Yr un fath falle'r nos Sul, nid yn siŵr, mi eisiau bod gytra'n gynnar. A nid eisiau bod pawb yn y gwely, achos mae ysgol fori. Rhaid yn nhw gallu gwybod i table bore fori. Rhaid ydyn nhw. Sa'n eisiau nhw fod ddim yn gallu canolbwyntio bore di llun yn yr ysgol. Ond gawson nhw gyfle i glywed ar y fengil ar nos Sul. Ond oedd e'n mynd yn rhy hwyr. A maen nhw'n rhoi blinder corfforol cyn yr efengil. Ond nid dylai'r efengil ddod yn gyntaf. O, mae enw'r arglwydd mor bwysig. A dyma beth sydd angen i bobl i glywed. Mae enw'r arglwydd yn herio ni o bwysigrwydd ei geisio. A mwyn i ni dysgu mwy amdano, mae'n dangos i ni pa mor bwysig yw dod ato. Dwi'n ond yn ei enw, heb sôn am unrhyw beth arall. Ei enw, El, mae hwnna'n datgan ei fawredd, ei nerth, ei gryfder. Mae'r enw yna ar Dduw yn dweud pa mor fawr yw pa mor gryf yw Hynny yw, mae'n dweud, mae'n gryfach nag unrhyw un arall. Dyna be mae'r enw'r arglwydd yn dweud wrthon ni am ei bersonau. Mewn byd sydd yn herio Duw ac yn ei gysau, mae mor bwysig atgoffa ni o enwau ein Duw ni a dyrchafu enw'r un sydd i'w hofni. Mae angen i'r byd i ofni enw'r arglwydd ei fod ef yn gryfach nag unrhyw byddin o unrhyw wlad. I ni'n gweld y gwledydd mawr yma gyda arweinwyr sydd yn dod â pob math o syniadau rhyfedd ac yn cyhyddo i gilydd, a chi gallu gweld mae yna broblemau anferth yn mynd i ddod. Ond beth mae'r Cristion yn cofio, mae Duw goruwch y cyfan. Mae e'n fwy cryf na'r cyfan. Sut yn y byd y mae Duw yn mynd i gyrraedd y pentrefi bach na yn ganol y coedwigoedd? Ond mae Duw goruwch y cyfan. Mae e'n mor nerthol. Mae e'n ddyrchafedig, creawdur Elohim, dyna enw arall, creawdur y byd. Os yw e'n gallu dweud gair ac o'r chymyn bydded goleuni, yna mae e'n gallu tywelu byddinoedd, mae'n gallu dod lawr ac anfoesoldeb glad mewn un gair o'r chymyn. Fe all Duw newid rheolau gwlad sydd yn gwbl anghywir, sydd yn groes i air Duw. Ond dwi'n ond dweud y gair sydd rhaid i Dduw i wneud, am fe allai thorio llywodraeth yn y fan ar lle. Elion y dyrchafedig. Dyna chi enw. Falle bod rhai'n gwrando. Ac efallai'n ystyried yr hyn y cyhoeddir yma. Ystyriwch hwn. Fod yna un sydd goruwch y cyfan y byddwn yn sefyll o'i flaen erhw ddydd. Dyma beth sydd yn dychryn ni. Mae hwn mor fawr. Dyma be mae enw fe'n dweud wrthyn ni, bod e mor fawr fe fyddwn ni'n sefyll o'i flaen. Hwn yw'r Adonai arglwydd holl a lluog. Ef sy'n ternasu mae'r enwau, mae mor bwysig. Mae e'n holl a lluog. Mae e'n fwy galluog nag unrhyw un. Mae mwy o wybodaeth am unrhyw beth. Mae e'n deall y cyfan. Mae'n deall goblygiadau, hanes, gwleidyddiaeth, yr economi. Mae'n deall y cyfan. Mae'n caniatáu rhai pethau i ddigwydd. Mwyn i bethau eraill i ddigwydd yn ei ragluniaethau fe. Dyma pa mor fawr yw e. Dyma pa mor bwerus yw e. Styriwch hwn, ef yr arglwydd Shaddai, sydd â phob nerth goruwch unrhyw nerth daearol. Hynny yw, cymaint felly, fe sy'n rholi'r tywydd a'r cnydau yn y ceiau. Ac os yw e mor bwerus â hynny, yna mae e'n rhywun y dylsyn ni geisio.
Dyma beth mae enw'r arglwydd yn dweud wrthyn ni. Mae e mor fawr, Jehova, y dwyf yr hwn, y dwyf yr un sydd yn ddigyfnewid. Dyna'r beth arall mae'r enw'n dweud. Mae eisiau bobl i ddysgu hwn. Mae eisiau bobl i glywed am enw ein Duw ni, dyw e ddim yn gallu newid. Does dim byd yn mynd i newid i feddwl e, ei bwrpasau e, ei gynlluniau fe. Dwedwn ni ychydig bach yn gynt. Cyn i'r byd cael ei greu, yr oedd yr arglwydd yn gwybod am yr oedfa hon. Oedd e'n gwybod faint o gynulleidfa fydde yna. Oedd e'n gwybod testun y bregeth. Oedd e'n gwybod y cyfan. Mae'n gwybod y cyfan. A does dim byd yn newid ei bwrpasau e. Mae hwnna tu hwnt i'n deall ni. Dydyn ni ddim yn gallu ymgyffred yna, ni'n gallu plygu lawr ei addoli fe, ond hyn mae'n dweud wrthyn ni yw hyn, chi sydd yn ei wrthod e, does dim lle ganddo chi wrthod e, mae e mor fawr. Jehova Roffe, ef yw'r un sydd yn iachau, dyna enw arall ar ein Duw ni, mae e'n Dduw sydd yn iachau. Nawr, ni'n gwybod mae'r arglwydd yn gallu iachau'n gorfforol, ni'n credu hynny. Ond gai ofyn hyn, oes yna rhywun sydd yn gwrando, sydd yn teimlo effeithiau afiechyd pechod ar yr enaid? Nawr dyna i chi'r afiechyd weithaf. Mae e'n fwy difrifol nag unrhyw afiechyd arall. Mae'n dod ag anghrediniaeth, mae'n dod ag anwybodaeth, mae'n dod ag difaterwch, mae'n dod ag anfoesoldeb. Mae'r holl bethau yma yn diwe. Mae'r afiechyd pechod yn stryw'r enaid, mae'n dinistio'r enaid. Mae'n arwain yr enaid at golledigedd, mae hwn mor anferth. Mae'n afiechyd o'n corfforol yn mynd i lladd y corff, ni'n gwybod na? Ac mae yna ryw afiechyd yn mynd i lladd y corff yn y pen draw os na ddaw yr arglwydd yn ôl. I bob un ohono ni, fe fydd y corff yn pallu, fe fydd yn dod i ben. Ond beth i ni yn gwybod hefyd i sicrwydd yw hyn, y mae pechod yn effeithio'r enaid hyd tragwyddoldeb. Ond dyma beth mae'r enw yr arglwydd yn dweud, yw fod ef yn Dduw sydd yn iachau, y mae'n gallu iachau'r enaid. Mae'n gallu iachau'r corff ydy, ond dyw hwnna ddim mor bwysig a hwn. Y mae'n gallu, a mae'n dweud, y mae'n abal i iachau'r enaid. Jehova Shalom, heddwch. Gai ofyn i chi, ydych chi'n teimlo ofnau bedd? Mae yna ddiffyg heddwch ganddo chi. Ydych chi'n ansicr? Oes yna bryder am fywyd i ddechrau? Gyda fi'n siŵr bod yna lot fawr o bobl. Petawn nhw'n dweud y gwir. Mae yna ofn byw yn eu calonau nhw. Wrth effro'n y bore, maen nhw'n meddwl, beth sydd o'mlaen i bore yma? Beth sy'n mynd i ddigwydd heddi? Mae'n ofn. Ac wedyn maen nhw'n meddwl am fori. A wedyn meddwl am wythnos nesaf, mae rhai yn ofni ac yn ofni'r gorffennol hefyd am hwnna'n gallu fod yn llethol. Maen nhw'n ofni'r gorffennol ac yna maen nhw'n ofni'r presennol ac yna maen nhw'n dechrau ofni'r dyfodol ac maen nhw'n ofni'r holl beth yna ac yna maen nhw'n ofni beth os oes na Dduw ac fe rai fi ddol wyneb yn wyneb o Dduw a mae'r ansicrwydd yma, mae'r ofnau yma, ofnau salwch, ofnau ariannol, ofnau o bob math. Ond beth mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, Jehova Shalom, fe yw Duw heddwch. Mae'r arglwydd yn gallu rhoi heddwch i'r enaid. Dyna beth mae'n addo. Mae'n gallu rhoi heddwch i ni. Fe drefnodd e hyn, dyma beth oedd wedi anfonodd ei fab Iesu Grist mwyn dod â heddwch rhwng nef a llawr, rhwng Duw a dyn. Dyna oedd pwrpas Iesu Grist yn dod i'r byd. Fe ddath Crist i'r byd mwyn rhoi heddwch i'r enaid a heddwch rhwng ni a Duw. Dyna gysur mae'n rhoi ni, mae enw arall Jehova sydd cenw. Ef yw'r arglwydd ein cyfiawnder. Dyna sut mae'n rhoi heddwch i ni. Achos fe ddath Crist ac fe nath e fyw bywyd perffaith i ni. Fe nath e fodloni'r tad i ni. Ac mae e wedi byw bywyd cyfiawn i ni. Mae wedi cadw'r gyfraith yn llwyr i ni. Ac felly mae'r tad yn fodlon gyda'i fab. Ac felly pan ni'n clywed yr enw Jehova sydd cenw, mae'n dweud wrthyn ni, Iesu Grist yw ein cyfiawnder ni. Os yna rhai sy'n gwrando sy'n ofni sut allwch chi blesio Duw, falle bod yna rhai'n dweud, dwi wedi trio i blesio fe wythnos ar ôl wythnos, dwi wedi trio stopio wneud rhai pethau, dwi wedi trio wneud rhai pethau, dwi wedi trio mynd i'r capel, dwi wedi trio darllen i Feibl i air, dwi wedi trio pido colli tymed, dwi wedi trio neu hyn a llall, a does dal dim heddwch dyn nhw.
Mae yna rai yn dweud i di trio dod yn Gristion yn y ffordd Efengylaeth, ond does dim heddwch dyn nhw. Ond beth sy'n rhaid i chi wneud, mae'n chi sylweddoli, mae fe yw yr heddwch. Fedrwch chi ddim creu yr heddwch. Fe yw Jehova sydd cenw. Dysgwch hyn o'i enw ei fod wedi darparu cyfiawnder ar ein rhan ni yn yr arglwydd Iesu Grist am gysur sydd yn ei enw Jehova Roe. Yr arglwydd yw ein bugail ni. Mae hwnna'n hyfryd, allu fi ymlaen am rhain. Yr arglwydd yw fy bugail. Mae e'n gofalu amdana fel bugail. Mae'n achub fi, mae bugail yn achub i ddefoedd. Am gysur sydd yn yr enw ar ei fab Emmanuel, Duw gyda ni. Mae hwnna'n dweud wrth ni fod Duw gyda ni yn Iesu Grist. Yr holl enwau yna yn Iesu Grist. Ac am gysur sydd yn yr enw yr Iesu ei hun, y gwaredwr. Mae e wedi dod i'n hachub ni. Pan chi'n meddwl am grefyddwyr, capelwyr, mae'n neud i chi feddwl, maen nhw'n defnyddio'r term gwaredwr, ond pam? Achos dyn nhw ddim yn credu fod Iesu Grist yn achub chi o unrhyw beth. Achos dyn nhw ddim yn gweld ei bod nhw'n bechaduriad, ond i'r un sydd wedi dechrau dysgu am enw Duw, ac wedi dod i'w bresenoldeb, ac wedi dechrau gweld ei bechod, ac yn dechrau gweld tragwyddoldeb, ac yn dechrau ofnau'r beth, ac yn dechrau gweld fedrai ddim bod yn gyfiawn, fedrai ddim plesio Duw, does gen i ddim heddwch o Duw, dwi wedi bod yn elyn iddo fe, ac yna chi'n clywed am yr enwau yma gyd, ond yna chi'n dod am yr enw yr Iesu, y gwaredwr, mae wedi dod i achub fi, dyna chi gysur mae wedi rhoi i ni. Mae hyn oll yn wybodaeth mor bwysig yn dweud. Mae e'n wybodaeth sy'n llawn cysur, llawn gobeith. Dyma beth sydd angen i bobl i wybod. Dyna beth sydd eisiau pobl sy'n cerdded yr hyd y strydoedd yma. Chi'n gweld nhw. Does dim hapusrwydd. Maen nhw'n mynd o ryw bleser i ryw bleser, ond nhw'n wir yn hapus. Maen nhw'n anhapus. Mae yna wacter yn ei bywyd nhw, ond dyma beth sydd angen nhw i ddysgu rhywbeth am enw'r arglwydd. Mae'r enw yn dod â chysur a gobaith. Mae'r enw mae'n dweud wrthyn ni gallwn ni ddibynnu ar un fel hwn. Mae e mor fawr, mae e mor bwerus. Mae'r cyfan am ein Duw, y cyfan am ein Duw yng Nghrist Iesu. Mae'n gweiddi allan dewch ata fi bawb sy'n blinderog. Ond ydyw yn wir, pan chi'n edrych ar unrhyw enw o'r arglwydd, mae'r gwybodaeth yma'r arglwydd, mae'n gweiddi mas, dewch ata fi. Chi sydd wedi blino, chi sydd wedi cael eich pwyso lawr gyda iogrwydd a phroblemau a ofnau a pob math o bethau. Mae'r enw yn dweud wrthoch chi dewch at Grist. Wel, yn olaf, yn drydydd. Dyma chi gysur. A ddywydion ei air. Gwrandewch ar yr adnod. A rhai a adweinant dy enw a ymddiriedant ynot. Canis ni adewais o arglwydd. Y rhai ath geisiant. Mae'r rhaid i'r adnod fod yn wir. Dwi ddim yn bosib i'r adnod yma fod yn unrhyw beth arall ond yn wir. Does dim posib cael cynlyniad arall i'r adnod hon. Bydde enw'r arglwydd, bydde'r rhaid i chi newid yr holl enwau yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Bydd rhaid i chi. Achos os yw'r adnod yma, os yw'r enwau yna'n wir, a ni'n credu bod nhw, yna'r rhaid i'r adnod yma fod yn wir hefyd. Maen nhw mor gysylltiedig. Pan ceir yr adnabyddiaeth yma o'i enw ef? Fe ddaw fel canlyniad i waith yr ysbryd glân yn goleo'r enaid. Dyna sut i ni'n dod i gliw yr Efengyl. I gliw y wybodaeth sydd yn angenreidiol. Mae'n waith canlyniad yr ysbryd glân. Mae'n agor llygad yr enaid i weld yr hyn sydd angen ei weld. Dyna be mae'r ysbryd glân yn neud. Mae'n dangos i ni, mae'n arwain ni at y gwirionedd, at y wybodaeth yma. Mae'n peri bod ni'n clywed y gwirionedd, ni'n clywed am enw'r arglwydd, ac yna'n wrth clywed i ni'n sylweddoli, dyma'r ateb dwi'n chwilio amdano. Falle bod rhywun yn gwrando, falle erioed wedi gwrando o'r blaen. Ac o'r diwedd maen nhw'n meddwl, dyma'r union broblem dwi'n ei brofi, a dyma'r union beth sydd angen arna i. Maen nhw wedi dod i weld i pechod, canlyniad yr ysbryd glân. Maen nhw'n dod i weld yr arglwydd fel yr unig obaith i bechadur, maen nhw wedi dod i glywed hyn. Mae'n abal, mae wedi darparu ffordd. Ac felly pan ef sydd wedi'n galluogi weld a deall,
Ac i weld yr hyn am wnaeth Iesu Grist dros ni, os da fe sydd wedi agor y llygad a'r glist, a fe sydd wedi dangos i ni beth mae Iesu Grist wedi wneud, yn ei fywyd, ei fod wedi byw bywyd perffaith, yn ei farwolaeth, bod wedi rhoi ei ddwylo pur ar led, a'i fod wedi cael ei gosbi yn fy lle fi, am fy mechod i, a'i fod wedi atgyfodi o'r trydydd dydd, a mae'r ysbryd glân sydd wedi dangos hyn i gyd i fi, pan fe sydd wedi dechrau'r gwaith, beth yw'r canlyniad bob tro? Wel, mae Paul yn dweud wrthyn ni yn Philippiad 1:6, gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd yr hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da ei orffen hyd dydd Iesu Grist. Os yw ef wedi dechrau'r gwaith, mae'n gorffen. Mae'n gorffod. Mae ei enw yn gorfodi'r peth. Dyw e ddim yn gallu dweud celwydd, dyw e ddim yn gallu newid i feddwl. Mae'n Dduw sydd yn ddigyfnewid. Mae'r holl enwau am Dduw yn dweud, os yw Dduw wedi dangos i chi eich pechod, rhaid iddo fe ddod â chi at eich droed y groes. Mae'n rhaid iddo fe. Dyw e ddim yn bosib, os ych chi'n teimlo'n llwythog ac yn flinderog ac yn dechrau clywed am Grist ac yn meddwl dyna'r unig ateb, yna os mae fe sydd wedi agor y llygaid, yna fe fydd yn arwain chi at droed y groes. Ond dyma'r dirgelwch, mae rhaid i chi dal ddod at droed y groes. Mae dal rhan da chi chwarae. Rhaid iddo fod. Mae'n holl alluog. Mae'n Dduw sy'n llawn trigaredd a gras. Ac os yw'r arglwydd wedi dechrau gwaith, i ni'n gwybod mae'n abl i'w orffen. Ond beth sydd yn fwy na yna, mae'n gorfod ei orffen. Dyna'r cysur yr Efengyl. Does dim cwestiwn yn mynd i fod ydy e'n gallu gorffen y gwaith. Os yw Duw wedi dechrau gwaith, i ni'n gwybod o'i enw ac o'i hanes ac o gweld ei lawr waith trwy gydol hanes y Beibl ac ers hynny. I ni'n gwybod fod ei enw yn datgan fod e'n gallu gwneud y gwaith o achub enaid, ond beth i ni'n dod i weld fan hyn yw fod e'n gorfod achub yr enaid. Dyna beth mae'n dweud wrthon ni. A pam felly? Achos bod e wedi addo gorffen y gwaith. A rhai a adweinant dy enw, a ymddiriedant yndont. Fe fyddan nhw yn ymddiried. Yr rhai sy'n adnabod ei enw, sut maen nhw'n adnabod ei enw, yr arglwydd sydd wedi agor ei llygaid, a'r Cristion nhw, wedi arwain nhw, wedi peri iddyn nhw ddeall, wedi plannu'r hedyn yna. Ac os maen nhw wedi dod i adnabod yr enw a dysgu am yr enw, maen nhw'n mynd i ymddiried, mae'r arglwydd mynd i roi ffydd iddyn nhw. Fe fyddan nhw'n ymddiried, ond mae dal rhaid i chi ddod. Ond dyma beth sydd yn hyfryd, canis ni a dewais o arglwydd, yr haiath geisiant. Mae hwnna rhyw fath rhyw gysur arall. Os newch chi geisio fe, fe newch chi ddod ato fe. Dyna'r addewid. Ond mae rhaid iddo fe fod. Mae bron yn amhosib esbonio. Ond mae'n gorfod bod. Mae rhaid iddo fe fod. Mae enw'n datgan bod rhaid iddo fe fod. Mae e wedi addo, mae e'n abal, ni'n gwybod o mae e wedi addo, a mae rhaid iddo fe wneud. A beth mae'r arall yn dweud? Mae e'n llawn cariad, a mae e'n llawn trigaredd. Ac felly mae wedi dweud, canis ni a dewais, dwi ddim yn mynd i adael neb, dwi ddim yn mynd i wrthod neb o'r sawl sydd yn ei geisio. Gan ei fod wedi addo i bendithio. Ef sydd yn dangos iddynt ei pechod. Ef sydd wedi anfon ei fab i achub dyn o'i pechod. Ef sydd wedi anfon ei ysbryd glân i blannu hedyn bywyd yn ei heneidiau. Ac felly sut alle fethu? Arglwydd yr arglwyddi. Yr un sydd goruwch pob dim. Fy hoff adnod yn yr ysgrythur yw Ioan 6:37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi. Ar hwnna ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Am adnod. Mae'r cyfan yna, mae'r Efengyl yna, ond mae'r holl athrawiaethau yna, mae enw e. Y tad sydd yn rhoi ni i'w fab e. Mae'r etholiad yma, mae'r cyfan yma. Mae Duw cyn i'r byd cael ei lunio yma. Mae wedi darparu'r holl waith trwy ragluniaethau. Mae wedi gwneud y cyfan. Mae enw e'n datgan. Mae e'n abal i wneud y gwaith yma. Ond be mae'n dweud wrthyn ni hyn, os yw'r arglwydd, os yw'r tad yn rhoi ni i'w fab e, fe fyddwn ni yn dod. Rhai sy'n adnabod ei enw ef, fe fyddan nhw'n ymddiried. Ond dyma fel yr ail rhan i'r adnod yn y salm. Ar hwnna ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Yr un pethau, canis ni a dewais o arglwydd, yr haiath geisiant. Fydd e ddim yn ein gadael ni. Fydd e ddim yn ein gwrthod ni. Fydd e ddim yn troi cefn arno ni. Mae enw'n datgan sut i ni we.
Ac felly pan welwn yr addewidion hyn, ond yw yn llenwi ni a hyder, wrth i ni ddod at hwn sydd wedi agor y ffordd i ni ddod ato, ef sydd yn darparu'r hyn oll sydd ei hangen, i enaid sydd yn golledig. Ef sy'n rhoi y ffydd i ni, ymddiried yn be mae'r Iesu wedi wneud i ni. Am sicrwydd mae'n rhoi i'r pechadur. Pan ddawr i'n drwg a sibrwd am heion i ni, a pan mae Satan yn dod ac yn atgoffa ni o bechodau, wel am adnod i'w roed. Atebwch Satan ôl, a rhai a dweinant enw a ymddiriedant ynot, canis ni a dewaist o arglwydd y rhai athgeisiant. Dwi ddim yn gadael ni. Dwi ddim yn gwrthod ni. Mae'n derbyn ni. Mae'n mynwesu ni. I ni'n dod yn eiddo iddo. Mae'r sawl sy'n dod ar droed y groes, fe fyddant yn derbyn iachawdwriaeth. Fydd na rhai'n dod o fe driesu a digwyddodd dim byd allai ddweud hyn, neithoch chi ddim ceisio fe. Neithoch chi ddim dod ato fe felly. O chi'n dal yn pwyso ar ryw ymdrechion eich hun. Ond pan ych chi'n dod yn waglaw, pan ych chi wedi clywed am ei enw ef, ac ych chi'n dod yn waglaw at droed y groes, ac ych chi'n dod heb unrhyw obaith arall yn y byd, pan ych chi'n dod bron iawn, ych chi ar fi'n llewygu yn dweud, fedrai ddim wneud dim mwy, mae'n ormod i mi, sa'n gwybod fel i ddelio da'r peth. A pan ych chi'n dod yn dweud, ddew graslon trigar hawrthyf, ac wrth ddod yn waglaw, beth sy'n digwydd? Dyw e ddim yn gwrthod rheini, mae'n rhoi ffydd i chi. Ond mae dal rhaid chi ddod, ond mae rhaid chi ddod yn waglaw. Fydd e byth yn troi cefn. Fydd e byth yn gwrthod. Gan mai fe sydd wedi'n harwain at y fan honno yn y lle cyntaf. Mae'n ofnadwy feddwl, os yw'r arglwydd wedi agor llygaid eich enaid i weld eich pechod, os yw'r arglwydd wedi dangos i chi colledigaeth, os wedi dangos i chi eich methiant, dyw e ddim yn ddiw creulon ag yw, mae'n llawn trigaroedd. Yna fe fydd yn arwain chi at y groes. Os wedi dod â chi at droed y groes, ydych chi'n credu fydd yn eich gwrthod chi? Wrth gwrs ddim, fe sydd wedi gwneud y gwaith, fe sydd wedi plannu'r hedyn, fe sydd wedi arwain eich traed, ac yna wrth ddod, mae'n rhoi ffydd i chi ymddiried. A mae'r gwaed sydd yn llifo o'r groes. O wythiennau'r gwaredwr. Dyna beth oedd Iesu Grist yn neud ar y groes. Wedi dod i achub. Achos trwy'r groes, fe dalodd e'r pris. A dyna'r ffordd i ddod at Dduw. Dyna'r wybodaeth pwysicaf oll. Does dim byd gwell yna. Ac wrth ddod at Grist, fe fydd yn eich golchi chi'n lan. Fe fydd yn neud y cyfan, fydd yn rhoi heddwch i chi a Duw, dyna beth mae enw yn dweud. Os yna rhai sy'n gwrando sydd am ddod ato, yna dewch, trai fod yn agos. Dewch at y groes, ble deliodd yr arglwydd a'n pechod unwaith ac yn byth. Ac wrth ddod yno, fe gewch i'ch golchi, fe gewch i'ch maddau, fe dderbyniwch i heddwch, fe gewch i fywyd tragwyddol. Dyna'r addewidion. Mae'n rhaid iddo fod. Ffeindiwch chi enw yn yr ysgrythur sydd ddim yn gwneud synwyr. Newch chi ddim. Y mae'r holl enwau'r arglwydd mor fawr, ac yna chi'n gweld yr enwau mae ar waith trwy gydol hanes i bobl, trwy gydol yr Hen Testament, trwy gydol y Testament Newydd, trwy gydol yr Eglwys Fore, trwy gydol y cyfnod y diwygiad Protestannaidd, ac yna diwygiad Efengylaidd, ac ni'n gallu gweld a hyd yn oed heddi, y mae'r arglwydd goruwch y cyfan. Mae enw yn gyhoeddi'r peth, felly dewch ato. Os yw yma, os yw yn agos ato chi. Os yw rhywun yn gwrando am bell i ffwrdd. Am adnod. Am adnod. A rhai a dweinant y enw. A ymddiriedant ynot. Canis ni a dewaist o arglwydd y rhai athgeisiant. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy enw, am dy drigareddau, am dy ras athgariad, ac yn gweddio Dduw y bydd yr ysbryd glân ar waith heddi, yn arwain yn eidio droed y groes, ac am lawenydd, na fydd yna wrthodiad i'r un enaid, a ddaw yn llwytho. Te'r gweithiau ni'n plith, ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 685, 685 o fy enaid chwilian fanwl, am drysorau 100,000 gwell nag a fedd y greadigaeth am canlynno'r wlad bell. 685 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.